Nah, Om Swastiastu. Rahajeng wengi majeng ring Ratu Ida Dane, pamedek utawi penonton sane ngenahang utawi markir palinggihan roda dua utawi sepeda motor ring jaba Pura Melanting, nggih, sepanjang jalan Pura Melanting, banget pinunas titiang mangda gingsirang jebos ring Balai Banjar, nika wenten genah sane kosong. Sampun nika genah malih bos, watang-watang pacang nglintangan jalan mrika. Nggih, malih pisan titiang mitunas ring Ratu Ida Dane sane ngenahang sepeda motor utawi markir ring jaba Pura Melanting, banget pinunas tiang mangda gingsirang, nggih, mangda nenten menghalangi watang-watang nglintangan mrika. Enten kagingsiran pang ten dados masalah. Kenten taler ring penonton sami sampun ngadeg ring pamedalan niki nggih. Icen margi pamedek pacang nangkil ring Pura Dalem Puri. Kenten atur piuning titiang, sineb titiang antuk parama santi. Om Santi, Santi, Santi Om. Tarik. Inggih, tedun. Sane kaping kalih, masrana antuk sekar, nunas upasaksi ring Ida Sang Hyang Aditya. Raris kawitin. Inggih, tedun. Nglantur pamabakti sane kaping tiga, mapiranti kuangi. Pamucuk bakti ring Ida Betara malinggih ring Pura Dalem Puri. Durus kawitin. Inggih, tedun. Kemudian malih bakti dué taler masrana antuk wangi utawi sekar angkep. Ayat pangubakti majeng Ida Betara Ratu Agung, taler Ida Betara Betari, sami kabéh. Durus, kawit. Inggih, seduur. Sané kaping untat malarapan antuk sembah puyung nunas pangaksama ngaturang déwa suksma. Durus, kawit. Inggih, puput sampun, urutan ring pangayah tirta, nyidayang wangsuh pada Ida Betara. Inggih, pamedek sané wénten ring ajeng. Bakti dué sampun puput kasawiang ngiring sayaga pacang muncul. Dini riin ngiring asepin tangan kalih angga ring dupa. Yaning sampun durus kawitin bakti dué ngunggahang sembah guyub. Raris. Pudun, sané kaping kalih masrana tesekar nunang di pesah ring Ida Sang Hyang Surya. Durus sawit. Inggih, pudun. Pangubakti sané kaping tiga, mapiranti antuk wangi, uleng pangubakti ring Ida Betari, malinggih ring Pura Dalem Puri. Durus, kawitin. Inggih, pudun. Nglantur bakti dué sané kaping pat, taler ngunggahang wangi utawi sekar angkep. Ayat bakti majeng Ida Betara, Ratu Agung Sakti, taler Ida Betara Betari, sami kabéh. Raris, kawitin. Inggih, pudun. Kaping untat malarapan sembah puyung, nunas pangaksama ngaturang déwa suksma. Durus, kawitin. Ini P23. Ini baru ini. Inggih, puput sampun pamusan pamedek sareng sami. Durusang ring pangayah tirta, nyidayang wangsuh pada Ida Betara. Ring pengayah, durus buka bakti sané sampun wénten. Inggih, pamedek sané wénten ring ajeng. Duaning bakti sané ring ajeng sampun puput kasawayang ngiring sayaga pacang mucin. Dini riin ngiring apetin bakti kalih angga. Yéning sampun durus kawitin bakti duwé ngunggahang sembah puyung. Raris. Inggih, seduun. Sané kaping kalih masrana teksekar, kalih durus saksi ring saksi. Durus, saksi. Lantur pamabakti kaping tiga mapiranti kuang. Pamucuk bakti ring Ida Betara Kencana malinggih ring ayun. Raris kawit. Inggih, seduun. Duménin mangkin bakti duwé taler mapiranti kuangi utawi sekar angkep. Ayat bakti ring Ida Betara Ratu Agung, taler Ida Betara Betari, sami kabéh. Durus, kawitin. Sané kaping ungkur, sembah puyung kalian. Pangastamun ngaturang Déwa. Raris, kawit. Rarisang ring pangayah putra, daya kuat pada Betara. Inggih, ring pamedek sané wénten ring ajeng, bakti duit sampun puput kasawian, ngiring mapidabdab mangkin puput. Ngiring-ngiring angkepin tangan, taler dulu. Yéning sampun, ngiring kawitin bakti duit munggahang sembah puyung. Tarik. Kedua, sané kaping kalih, materana antuk sekar, menawi pasaksi ring silukan surya. Raris kawit. Ngatur bakti duit kaping tiga, materana pakuan, pamucuk bakti ring Ida Betari Malinggih, ring Pura Dalem Puri. Raris kawit. Lantur bakti dua sané kaping pat mapiranti antuk sekar angkat. Ayas bakti ring Ida Betara Ratu Agung, taler Ida Betara Betari, sami kali. Kari, kali. Inggih, seduur. Sané kaping untat sembah kuyung mulia pisan, nunas pamektamu ngaturang déwa suksma. Tarik, awit. Sampun pamuspan pamedek sami. Juru samping pangayah kita, kita yang muat kepada Ida Betara. Atur pangéling titiang ring pametek sané nénten muat bakti, durusang sampun muspa ngraga-ngraga. Titiang wangsit wanda ring pamedek sané sampun puput. Aturang pangampura. duaning bakti sampun kasawiang, tarikan pangrageng-rageng. Ini jurusan mangkin nika ngeraga-ngeraga. Inggih, ring pamedek sané muat bakti, duaning bakti duwé sampun puput kauningayang, durusang mangkin muspa ngraga. Thank you. Kalau kameranya ini berapa? Kalau bodinya itu berapa? Ida sasuhunan madué putri Andini sané mapangan Ida Diah Mayasari. Déwa Ratu Hyang. Ida Dwagung. Nénten wénten saman patuh. Sapunika taler yan buat kautaman Ida Sasuhunan. Ternyata pun raosan. Apang da kanti kasép. Ngelah Ida Sasuhunan aturin mau. Yang mabebaosan. Ya, Déwa. Inggih Ratu Sasuhunan. Napi durus medal Palungguh Ratu. Duaning iriki sampun dados antuk titiang. Ri kramanira sira nirim-rim aning perang alas. Riwus! Kang rang sugatini kanang busana. Mangaran I Gringsing Wayang. Mamakuta Kunti Sraya. Maka sedana sira padaning Hyang Hyang Betari. Kesama. Kesama yayat iki nirim-rim natanan. Mapan sampun rumaksing tuas. Sira nampa nyuwun Hyang Hyang Betari Nini Bhairawa. Lan ketaman pangila-ngila ri. Yoga sira ngirim-ngirim natanan awak. Mapananda pageranggang, pageranggang ring jaba. Paliwarane cono. Iya, Déwa, Ratu Angge Titiang. Kita pagerangan, pagerangan ring jaba paliwara. Sayuwakti Ratu, durus, durus pedalan. Ayo tuleman. Kok ayo titiang tuleman, Ratu? Aduh, paliwarané. Yang Déwa, apa ini titiang Ratu Sugeng? Yan mémé kéné pamikiran sira, ipun kaya-kaya napa katon. Yang Ratu Agung, sayuwakti titiang nganten Ratu. Yan inagama yang titiang, waluya sakadi Sang Hyang Bhairawi, Ratu. Karura rupa sira tuanku paliwara. Karura rupa sakatan dening Sang Hyang Déwa. Ayo, amu. Kaya titiang muji-muji, Ratu. Yan ana marikanan catus pada. Kadian apa iku paliwara? Yang rarahan titiang ring catus pada. Waluya sakadi Sang Hyang Sapuh Jagat. Sira sakti nikanan sira di Betara. Ayo, ayo, muji-muji. Paliwara mapan ibu sampun pawrata. Ri kramanian sira Hyang Betara. Kaya titiang muji-muji, Ratu. Enak kawi. Inggih, durus Ratu, titiang wantah kaya. Kuturi sira yoganipun mukaya mati. Mukat sira Sri Aji. Mila teklap sirang ibunmu kaya mangkin, Pangeran. Déwa Ratu Lédang, kayun paling waras mangkin. Dija nyi kal ngalih sepet ketogeng di jagat Perang Alas? Tan hana sing ada buat liang sira ibunmu kaya mangkin. Siji, abesik. Sida sira nampa nyuun hyang-hyanging Batari. Sida urip rikanang tepining Perang Alas. Yén sing ada ledang Ida Betari micang jagaté né, duk kapan sida manusa hana maring alas? Pidan ada jatma ngidang idup di gumi Perang Alas. Sing ada. Apa mimitané mangkana? Punika sané mangkana. Mapan sima Perang Alas, jagat Perang Alas, perang nginaraning yuda, alas nginaraning wada. Tongos éné anggon genah masiat Pandawa. Pinaka ibu kaya mangkin paliwara, maka manggalaning panuréksa rikanang wong mayuda. Nggih, wénten Palungguh Ratu, mangkin niki dados panuréksa, dados puri sira jagat. Yén ja ada nakal masiat, jawat uling kelod, jawat uling kaja. Dini ya masiat paliwara. Mrapa ring Sang Luwih. Ané nomor dua, ana sununku sawiji, listu ayu angayang-ayang pun sira. Wénten putrin Palungguh Ratu, Déwa Ratu sayuwakti punika listu ayu. Wénten, wénten samangkana sira jagat. Alih di pradésa lén, ada patuh, ada nyamin pada buat. Kecegegan iya I Diah Maya Sumia. Wénten, wénten, Ratu. Pemani nyelah mana? Én sing manyelah, kéngkén tawah. Ni ané anggon mémé, ni ané anggon mémé, lila pikayun sira tuan. Ih, sané mawinan ledang kaya Palungguh Ratu. Sira wang tekap perkat jana wani lumiat tekap sirang sira diri. Nénten wénten panjangé dadi purun, Ratu. Iki maka sedana sida nglaraken Dharma Weci pun sira. Nglarang Dharma Weci. Wah. Kéwala yén nglarang ané madan pangiwang. Ana tapa brata yoga samadhin pun sira. Punika napa, Yoga Sumati? Manggihin asuci laksana. Sayagan, Nyonya. Sampun, Ratu, étéh-étéh sami sampun sayaga. Wah, basang wayah. Khusus, Nyonya. Sami sampun sayaga, Ratu. Jalan, jalan, jalan. Terus, terus, ya, Ratu. Sida angun-angun pun sira yoga semadi, di kanang kelening semesana. Ujar wawang. Nah, sepuh. Margi. Puri sira lampah kuat, paliwara. Kaki, kaki. Suaka. Raja. Jiwa mangaduh, maliwara. Ada titiang doh, Ratu. Sampun becik, Ratu. Gitan, maliwara ngambil gitan. Maliwara, menawa kita sampun paweruha ri kraman sira Kang Alas. Ana Prabu dados bipraya anglaraken pradésa, angruat ing kanan jagat, alasé suud anggon alas. Prabu rauh mriki ring jagat. Tetujon ya teka wantah gumi perang alas. Alas peperangané kalanggona désa. Kéwala sira mangaran Sang Moh. Yan tan hana wana, nyén orang ibané macan, yén sing ada alas. Nyén orang ibané ada singa, yén sing ada ya alas. Aduh, cara mémé pariwara. Nyén orang ibané mémé manggalaning panuréksa wong desti dini di Prang Alas. Yan tan hana jagat Prang Alas. Jagat Prang Alas. Kéwala mangké pariwara. Kita kalawan sira Sununku Diah Maya Sunia, sida ana swaraja karya katiba déning sira pariwara. Dauhaken sira Sununku sawiji. Pinaka gegodan sira Prabu Lila Harsa haning Prang Alas. Yan tan sida Prabu Lila Harsa anadi sisian sira Ni Rimrit. Yén sing nyak ya dadi sisian Ni Rimrit, galingan nyang Prang Alas. Prang Alas. Tanah atebih sing dadi ya nyekcek dini di gumi pariwara. Paenak. Dauhana sira Sununku. Sida arep ring pangkaja sira Ni Rimrit. Yang mangkin Saur titiang putrin Palungguh Ratu. Ayo tunduk saya tuh. Nggih, titiang. Rama. Inggih Ratu, Dwagung Istri. Durus-durus medal Ratu, riki sampun sayagan titiang. Uduh sira pariwarani, condong. Hyang Déwa, Ratu. Ayo, kita mah. Lampah ingsun. Kaya dadi tiang dong, ya, sama pandang paduka. Singgih kabula tiang sesuunan. Atur kasama, kanaya kinanang rawuhan. Aksi sembah pangubakti titiang, Yén nempangking ngelirang amati. Lah merene masku butuh duitane ngelah. Wah, mulih semah ring Hyang Hyang Sinemah Canang. Sampun, sampun. Atur kasama. Bebeneh. Ngorin mituturin ia i anak, ada susila ada. Mapan ring tatwa agama, tatwa susila upacara. Yén iraga idup sing nawang tatwa, sing nawang éngkén sesuduk iraga idup. Yén idup sing nawang susila, risatsat jong ri kandang samudra, bin nganginang, bin ngauh, kal kija kadéh. Yén dadua to nawang, sing malaksanan, sing ada upacarané, nirton masih. Oh, ané pambeneh. Mréné, mréné, nak terus ini. Kurang, mréné, Ana ibu naupin kita, Nanang. Mapan hana suwija karya katiba. Yén mangkin wija karya wénten kakaryan. Mapan Prabu Lila Harsa pipraya angenagaken jagat di kandang Prang Alas. Ibu tan suka nggih kramanya. Sakadi Prabu Lila Harsa, iki rauh ring jagat, ya. Jadi wangun. Ibu yén sing ada gumi Prang Alasé, nyén ngorang ibu manggalaning panuréksa ring pasiatan. Yén sing ada kalangané, nyén ngorang ibu dadi juri dini di jagaté. Mangké énak kita. Goda sira Prabu Lila Harsa. Pang sida anadi sisian ibumu sira Diah Maya Sunia. Singgih sang sinuwun, pati raga. Kang kadi ampun, ampun, ampun. Gelaranmu sampun paweruh. Yan rikanang angoda, umanyinga sira Sang Hyang Semara, ratu rikanang Siwa Gunung Siwa Dwara. Ratih rikanang apanan, sida kita anaki wong pawesti, listuaya pangayang-ayang. Kita juga. Aduh, masih inget, nak. Apa jani urin ini? Inget-inget masih. Mangkana, yan kénak pun sira anadi sisian sira, dini rimrim, katur de sira jagat Prang Alas. Ida punika Prabu Lila Harsa dados sisian pun Paluwaratu. Yén benyak ya dadi sisian mémé kelbang gumi Prang Alas udah sih. Kéwala yén sing nyak. Yan pang urip anggén tungtunging yuda, pang suka yéki sira nilik. Yén sing atma angon tohong payudané, sing demen sira mémé pariwara. Kadiang apa? Arep tan arep warah tiang ibu. Singgih sang sinuwun, pati ada. Tiang ngiring anakku, putren Paluwaratu. Enak ayu tuna sayaga kita ngamong jiwa pramanan. Singgih inyan ida guru enak manis. Ing ulun mipraya ngarajanda dadeni. Pamarikanan jeroan puri ngenang. Tut puri lepas sira guru kayu mati. Singgih ingat titiang. Ini warna putih tuh. Ini mau lagi. Saning lateng ulanguné manyatatra kang rawit luir cekaking tawang banyu. Ngesawang luir manubawa. Anu saka mapinda Prabu ring surang. Pancasila. Ya kembang benteng di ayu lupa. Muantikan dasa sila, langgenenyep sang srawaka, pet ayu. Kariwut karicing kuang kuing ngantang ira gladi aring ngantang ira pulana cicing. Wah, oh, misi cicing. Men, kéto gending cangé. Rang dina. Semara Wisaya. Wah, kudu manusia. Coba untung kan. Sengang-sengang ini. Jut. Oh. Déwa Ratu Agung. Ratu Déwa Agung, Bli. Liang ati rasa wiriuda. Suka rena paida pancang lawan, Bli. Iya. Tawang ci né mawinan. Ané ngranayang. Ci né mawinan. Apa ané ngranayang? Sing ada ling. Ri sasukatai. Nah. Lawaning beli nyeraka dini. Ngabih linggih Ida. Ida Sang Prabu lila nyén adané. Lila, lila nyén. Lila lilu. Ah. Lila, malah apa inget bukan madong nih. Ingat-ingat aja nih. Awak ilang madong di bis itu. Lila, lila nyén nih. Lila nyén, itu di barang di sing. Iya. Lila, ah. Nah, lila tuh, itu. Ngiring Ida Dwagung Sang ané wicaksana. Oh, adoné lantas ini. Di. Pamekasné di. Jagat Perang Alas. Perang Alas. Dingeh contoh, eh. Dingeh, dingeh, angkat jejer. Cekeng aé désa koné di alas no. Ngaé kota baru. Kota baru. Kota baru. Kota kesehatan. Maksud, Bli? Kota lemu segar-segar. Aduh. Ané gelem sehat. Ané segar. Itu ya. Awak ini kota. Hah? Lén asané sing inget si pajalané daun malu. Dogéng uni, Bli. Daweg Ida madeg ratu sareng rakan Idané. Daweg Ida madeg ratu sareng rakan Ida sareng pelin Idané. Itu yén nak wikan wicaksana, pancinawang. Kénkén, kénkén to. Ada pisaman Ida sing inget, ci. Kénkén pisaman Ida, eh. Bli. Yén titiang kalah masih ada beli tiang saja tiang magedi ring puri dini. Kalian tiang kota baru coba nih. Ulian manyama sih kata. Ulian manyama dadi masiat. Dadi masiat. Ulian masiat dadi manyama. Manyama. Oh. Hah? Ulian tu mana hidup campur nenek. Pekan. Pekan, ate ulian pang sing uyut, yo. Pang sing dadi magelangan. Oh. Tetep Jawa tu harus. Iya. Ulian magarang baris tu. Wah. Pang sing di tiang ni bunga bling bling. Cik, oh, dadi ngigel, nih. Cai, dadi ngigel. Nah. Wah, ramean penonton. Ratu Dap, Dap. Wong raga kari alewet. Wah, Awan. Ada. Pati iri ati. Sing dadi iri né. Rikalaning iraga idup dini di Mercapada. Di tengah bumi Madyapada, wéh. Patut iraga malajahang déwék. Apa né kajen? Daki-dakining sewaka guna widya. Oh, di cenik-cenik né maraga patut malajah. Di nu cenik malajah. Di cenik apa ngawin di cenik malajah? Di ngawin di nu cenik malajah. Ngawin nu cenik malajah karena pikiran raga nu fresh. Nu fresh. Cara dia petapa di ambang kéngkén. Kéngkén petapa di ambang né. Petapa dia di ambang di cenik ia mangan. Di nu cenik mangan. Di bekelih. Betul. Betul, kéwala. Betul. Oh. Pada orang kéngkén sini. Kéwala di kelih iraga ngidang neduh anak lér. Tepuk tangan, Umut. Ini pedagang ambang kan, Mas? Ayo, kasih pedagang ambang kan. Yén prinsip li sing gitu. Ada pati iri ati. Sing dadi iri, utung ninggal di pagar malu. Tulak tekén. Nah. Pak, dereng, deng. Para bang igal ngadong lawar kan mau kesiap kang awal. Siap. Mula tok tepuk tangan pun buat penabuh. Oh, nabuh kreasi sih itu. Kreasi. Aduh, tuh mara ada anak igal ngadong lawar lek dan. Jalan ni bawa malu, lincar bang lu. Nugra lu. Eh, pun sabar ya. Iki akéh ji. Ané nonton-nonton. Ané nonton-nonton. Berkelas. Berkelas ya nonton. Ekonomi. Ekonomi di sini lah. Kemudian, oh. Jajar-jajar. Oh, jajar-jajar penonton ekonomi. Ané nomor dua. Kelas VIP. Majujuk. Oh. Aduh, ternyata anak mau balik. Ané majujuk-jujuk itu pasti kelas VIP. Ané majujuk kelas VIP. Ada main super VIP. Ada cén super VIP. Terus lah tembok tuh. Iya, ramé aja. Ramé. Udah lah. Ora nipi nak suwung tepuk beli daun Calonarang. Iya. Ané daun nih. Wah, kudang Calonarang ada yang badau ini. Artinya pesta kesenian Bali pindah di Samuan Tiga, mana? Ah, dini si malu tepuk tangan, tepuk. Rekor tertinggi nih, wah, ini. Rekor tertinggi. Tapi itu tidak ada Calonarang. Iya, nak gitu hebat, oh ya, dong. Tuh hebat nih. Saya coba beli pada dauh nih. Apa tuh? Nyoba gong kebyar duta Kabupaten Gianyar. Tepuk tangan. Ini barang di duta. Iya. Sing yo, cang nak tepuk jadi anu. Tawang, cang cuman proyek, artinya tuh kayak bagian duta. Mana nak ore? Cang cuma tepuk tangan. Mana ore na, ore na, ngai pakaian kan anu tuh. Kan soalnya aneh. Hah? Soalnya aneh. Masa jadi? Sing ada kali ini artinya. Nah, yang anu. Didian-didian ini itu. Nah, sing kayak mau bareng udah dauh nih. Mau bareng dauh nih. Oh, wah. Duta Gianyar membawa masuk. Apa aja, eh? Masuk lah. Apa aja mau bareng? Aja, anu, Bangli. Bangli jangan gula, eh. Adi, Bangli jangan gula. Men, apa? Gula anak Bangli musuhnya gitu sini. Nah, segengger. Ikan hitung-hitung beli jadi nih. Men hitung-hitung, cing engker. Ngayah hitung-hitung jangan. Yang udah ci bisa. Ngayah udah beli, udah beli. Udah ci bisa. Yé. Udah basah né, basah, udah bé si Dori jadi narangan né. Yé, bé mani ada bé cepok wé. Besi kalau ada nama balik bé kuan melastik, engkén ci. Ya saja. Uling di dulu berjalan ke mati tiga aja tuh. Oh, gua kayak bé kalau udah gedé si jang udah tau. Wih, masuk hari anu masuk nih. Ayo nak ngayah. Tapi jelas senci aja ci leleng nah. Artinya ngayah udah neken panitia ini. Ya ngayah ping cepok segar. Oh. Ya ngayah ping dua segar-segar. Ya ngayah ping telu. Segar, segar, segar. Yang ping empat. Terus segar. Berarti yang sing mana ya sing gelem-gelem. Ah, makanya harus iraga hidup ini tidak harus ngayah. Harus ngayah. Harus ngayah. Apa suksma ngayah? Ngayah. Nga. Nga. Nga ada tuh orang. Nga. Ada nga, nga terus kayak gitu nih. Mun maksudnya kan? Nga itu ngo. Ngo, ngayah tuh artinya dasar men raga kena buat lulus kelas. Tuh ngayah ada. Oh, ngayah asal yang ngayah misi keropan keripik, sen lulus kelas ada. Maksud sih sen nanti ngalih nasi nih yang ngayah. Sing, bah, sewah pernah aja, pernah uang ya. Iya. Liu cing laruan. Liu cing laruan. Penabuh ni nyang urut kan? Nyang urut penabuh, eh. Jangan selawa. Jangan sesing ini. Weh, weh, macam-macam kan. Awang ki penabuh bué-bué konyang ni. Iya, penabuh. Terus segera ni, Ci. Penabuh sanggar BMW. Awang jaten BMW. BMW? Buaya makan wanita. Ah. Asal ada mereka jangan nasi beliau. BMW itu Brahma Manu Wisesa. Waduh, bahasa ram tu kewan. Ya, saja lah, saja. Tangan, tangan. Ngaji mengelar ruang. Mati, tidak nih. Menci kikir. Ya, hidup. Wah, apa? Uyut ya masih. Aduh, layah masang ya cuma apa main itu. Ah. Kewala cang, oh, wah. Iwas beli penonton ya, men, oh. Ada ni cenik-cenik. Dia cenik. Oh, nenek, alit, alit. Ini muka ni. Oh. Ada ni bajang-bajang tegak. Sing ada pemutih, not leng duni, no. Asik ya. Oh, to di bucu to ada balita, ada mau balik. Sing balita. Oh, to balita. Kau beli balita? Apa artinya? Bayi di atas 50 tahun. Ah, itu no balita. Iya, mana maksud beli? Adi dengar-dengar beli oto cika kali balita apa ni? Hah? Beli to. Adi beli. Boren balita to juang, bayi di atas 50 tahun to juang. Adi to juang orang dia. Ping dua beli mana apa dah naik? Anu bahas to. Dija ne pindo man bahas ni. Pertama beli man bahas nganten. Bahas si malu. Bahas si malu, bahas nganten. Ada nomor dua. Bahas mati. Iya. Kalau gitu macam kena kita. Kau ngerti sih? Oh, oh, oh. Sing kawan iki pasti ciliun munyi jangkrik ini berangkat gaya aku masih sing. Saja. Pamekas lantas. Pamekas ini di Perang Alas. Perang Alas. Ngiring pamargan idup maraga wicak. Maraga wicaksana. Maraga lirih. Eling ring sajeroning sastra koné. Oh. Itu diberi maro. Nah, jani paling belas. Irian. Tangkil ing tangkil itu. Hah. Boleh, mun mau kemana sahabat nas. Hah. Dawet kalih sampun ayas. Tekan ibu kene. Mijil sira sirindra pati.